Zobaczcie, jak daleko dzięcioła złapaliśmy. Puknął raz. Franka. Tak? No, Jak? zaczyna stukać. Stuka? No już stuknął. Co to jest napisane? Ale to ten sam literki. Pierwsza jest L, V, Byłaś, Danusi, K, S, a napisać jakieś słowo? Takie. I co mam napisać? To mam zapisać. A krótsze coś? Nie chcę ładować.